sur ça, mais voilà. On réessaye avec le background un peu différent. Au poète impeccable, au parfait magicien et lettres françaises, à mon très cher et très vénéré maître et ami Théophile Gautier, avec les sentiments de la plus profonde humilité, je te dis ces fleurs maladives, Charles Baudelaire. Au lecteur, la sottise, l'erreur, les pêches, la lusine occupent nos esprits et travaillent nos corps, et nous alimentons nos aimables remords, comme les mendiants nourrissent leurs vermines. Nos pêches sont têtues, nos repentirs sont lâches. Nous nous faisons payer grassement nos aveux et nous rentrons gaiement dans le chemin pourbe, croyant par des villes pleurs laver toutes nos tâches. Sur l'oreiller du mal, c'est Satan trismégiste qui berce longuement notre esprit enchanté. Et le riche métal de notre volonté est tout vaporisé par ce savant chimiste. C'est le diable qui tient le fils qui nous remue. Aux objets répugnants, nous trouvons des appâts. Chaque jour vers l'enfer, nous descendons d'en bas, sans horreur, à travers de ténèbres qui puent. Ainsi, quand débauchés, pauvres qui baissent et mangent, des sangs martyrisés d'une antique catin, nous volons au passage un plaisir clandestin que nous pressons bien fort comme une vieille orange. Serré, fourmillant comme un million d'helmintes, dans nos cerveaux ripote un peuple de démons, et quand nous respirons la mort dans nos poumons, descend fleuve invisible avec des sourdes plaintes. Si les viols, les poisons, les poignards, l'incendie n'ont pas encore rôder les leurs plaisants dessins, le canevas banal de nos piteux destins, ce que notre âme est là, n'est pas assez hardi. Mais parmi les chacals, les panthères, les lys, les singes, les scorpions, les vautours, les serpents, les monstres glapissants, hurlants, grognants, rampant dans la ménagerie infâme des novices. Il en est un plus laid, plus méchant, plus immonde, quoiqu'il ne pousse ni grand geste ni grand cri. Il ferait volontiers de la terre un débris, et dans un paiement avalerait le monde. C'est les nuits, l'œil est chargé d'un pleur involontaire. Il rêve d'échafaud en fumant son hookah. Tu le connais, lecteur, ce monstre délicat, hypocrite lecteur, mon semblable, mon frère. Spleen et idéal. Bénédiction. Lorsque, par un décret des puissances suprêmes, les poètes apparaissent en ce monde ennuyé, sa mère épouvantée et pleine de blasphème, crispe ses poings vers Dieu, qui la prend en pitié. Ah, que je n'ai mis bas tout un nœud de vipère plutôt que de nourrir cette dérision. Maudite soit la nuit, au plaisir éphémère où mon ventre a conçu mon expiation. Puisque tu m'as choisi entre toutes les femmes pour être le dégoût de mon triste mari, et que je ne puis pas rejeter dans les flammes comme un billet d'amour ces monstres rabougris. Je ferai rajaillir ta haine qui m'accable sur l'instrument maudit de tes méchancetés, et je te
cet arbre misérable qu'il ne pourra pousser ses boutons empestés, et ravalant ainsi l'écume de sa haine, et ne comprenant pas les desseins éternels, elle-même prépare au fond de la géhenne les bûchers consacrés au crime maternel. Pourtant, sous la tutelle invisible d'un ange, l'enfant déshérité s'enivre de soleil, et dans tout ce qu'il boit, dans tout ce qu'il mange, retrouve l'ambroise et le nectar vermeil. Il joue avec le vent, cause avec le nuage, et s'enivre en chantant du chemin de la croix. Et l'esprit qui le suit dans son pèlerinage pleure de le voir léguer comme un oiseau de bois. Tout ce qu'il veut aimer l'observe avec crainte, ou bien, s'énardissant de sa tranquillité, cherche à qui saura lui tirer une plante et fond sur lui l'essai de leur férocité. Dans le pain et les vins destinés à sa bouche, il mêle dans le cèdre avec un pur crachat, avec l'hypocrisie. Il jette ce qu'il touche et s'accuse d'avoir mis leurs pieds dans ses pas. Sa femme va criant sur les places publiques, puisqu'il me trouve assez belle pour m'adorer, je ferai le métier des idoles antiques, et comme elle, je veux me faire redorer, et je me saoulerai de nard, danser, de myrrhe, de génuflexion, de vin, viande et de vin, pour savoir si je puis, dans un cœur qui m'admire, usurper en rien les hommages divins. Et quand je me nuirai de ces farces impies, je poserai sur lui ma frêle, et fortement, et mes ongles, pareils aux ongles des harpies, souriant jusqu'à son cœur s'effrayer un chemin, comme un tout jeune oiseau qui tremble et qui palpite. J'arracherai le cœur tout rouge de son sang, et pour rassasier ma bête favorite, je lui jeterai par terre avec des dents. Vers ciel où son œil voit un trône splendide, le poète serein lève ses bras pieux, et les vastes éclairs de son esprit lucide lui dérobe l'aspect des peuples furieux. Soyez béni, mon Dieu, qui donne la souffrance comme un divin remède à nos impuretés, et comme la meilleure et la plus pure essence qui prépare l'effort au sein de vous volupté. Je sais que vous gardez une place au poète dans les rangs bienheureux des saintes légions, et que vous l'invitez à l'éternelle fête des trônes, des vertus, des dominations. Je sais que la douleur est la noblesse unique, où ne mourront jamais la terre et les enfers, et qu'il faut pour dresser ma couronne mystique imposer tous les temps et tous les univers. Mais les bijoux perdus de l'antique Palmyre, les métaux inconnus, les perles de la mer, par votre main montée ne pourraient pas souffrir et ces beaux diadèmes éblouissants et clairs, car il ne sera fait que des pures lumières puisées au foyer, sans de rayons primitifs, et dont les yeux mortels, dont leur splendide entière ne sont que les miroirs obscurcis et plaintifs. L'albatros, souvent pour s'amuser, les hommes d'équipage prennent des albatros, vastes oiseaux de mer, qui suivent indolents compagnons de voyage, le navire glissant sur les gouffres amers. À peine les ont-ils déposés sur les planches que ces rois de l'azur maladroits et honteux laissent piteusement leurs grandes ailes blanches comme des avirons traînés à côté d'eux. Ces voyageurs
nagerait comme il est gauche et veut lui nager si beau, qu'il est comique et laid. L'un agace son bec avec un grêle. L'autre mime en boitant l'infirme qui volait. Le poète est semblable au prince des nuées qui hante la tempête et sourit de l'archer exilé sur le sol au milieu des huées. Ses ailes de géant l'empêchent de marcher. Élévation. Au-dessus des étangs, au-dessus des vallées, des montagnes, des bois, des nuages, des mers, par-delà du soleil. Par-delà déserte, par-delà les éthers, par-delà les confins des sphères étoilées, mon esprit, tu t'émeus avec agilité et comme un bon nageur qui s'épame dans l'onde. Tu sillonnes gaiement l'immensité profonde avec une indicible et mal volupté. Envole-toi bien loin de ces miasmes morbides, va te purifier dans l'air supérieur et bois comme une pure et divine liqueur le feu clair qui remplit les espaces limpides. Derrière les ennuis des vastes chagrins qui chargent de leur poids l'existence brumeuse. Heureux, c'est lui qui peut, d'une aile vigoureuse, s'élancer vers les champs lumineux et sereins. C'est lui dont les pensées, comme des alouettes, vers les yeux, les matins prennent un libre essor qui plane sur la vie, qui comprend sans effort le langage des fleurs et des choses muettes. Que mal. Correspondance, la nature est un temple où des vivants piliers laisse parfois sortir des confuses paroles. L'homme y passe à travers des forêts de symboles qui l'observent avec des regards familiers comme les longs échos qui de loin se confondent dans une ténébreuse et profonde unité, passent comme la nuit et comme la clarté. Les parfums, les couleurs et les sons se répondent. Il est des parfums frais comme des chairs d'enfants, tout comme les autres bois, verts comme les prairies et d'autres corrompus, riches et triomphants, avant l'expansion des choses infinies, comme l'ambre, le musc, les penjoins et l'encer qui chantent les transports et respirent et descendent. Que mal! Mais c'est super joli. J'aime me souvenir de ces époques nues dont Phœbus s'est blessé à adorer les statues. Alors l'homme et la femme, en leur agilité, jouissaient sans mensonge et sans anxiété, et les ciels amoureux, leurs caresses, les chines exerçaient la santé de leur noble machine. Si belle alors fertile, un produit généreux, ne trouvait point ses fils un poids trop onéreux. Mais louve au cœur gonflé des tendresses communes, abreuvé l'univers à cette tétine brune. L'homme élégant, robuste et fort avait le droit d'être fier des beautés qui les nommaient leur roi, fruits purs de leur outrage, et vierges des cerçures, dont le chair lisse les fermes appelées les morsures. Le poète aujourd'hui qui veut concevoir ses natives grandeurs au lieu où se font voir la nudité de l'homme et celle de la femme, sans un froid ténébreux, envelopper son âme devant ce noir tableau, plein d'épouvantement, aux monstruosités pleurant leurs vêtements, aux ridicules troncs, torsignes de masques, aux pauvres corps tordus, maigres, ventrus et aux flasques
bien l'hérédité et toutes les idées de la fécondité. Nous avons, il est vrai, nation corrompue, au peuple ancien, des beautés inconnues, des visages rongés par les chancres du cœur et comme qui dirait des beautés de langueur. Mais ces inventions de nos muses tardives n'empêcheront jamais les races maladives de rendre à la jeunesse un hommage profond, à la sainte jeunesse à l'air simple, au doux front, à l'œil limpide et clair, ainsi qu'une eau courante et qui va répandant surtout insouciante comme l'azur du ciel, les oiseaux et les fleurs, ses parfums, ses chansons et ses douces chaleurs. Voilà, je pense que je vais m'arrêter pour aujourd'hui. Je suis arrivée jusqu'à la partie 5, donc je ne sais pas, j'espère que ça vous a plu. Si vous voulez, je pourrai continuer dans les prochaines vidéos. On peut faire une série, mais oui, désolé si je ne l'ai pas lu trop bien. La plupart des parties que j'ai lues, c'était la première fois que je les lisais et évidemment, il y a des mots que je ne connaissais pas, que c'est la première fois que je l'ai vu ailleurs, donc je n'étais pas sûre comment le prononcer. Et voilà, mais merci beaucoup. On se voit à la prochaine vidéo. Ciao, ciao.